I słuchajcie, to jest przede wszystkim tak, polskie, to jest nazwa producenta, tutaj mamy jak widzicie Musli Kleks, w Polsce Kielce, proszę bardzo, z Kielc. Co my tutaj w środku mamy? Posiłek A. Pasztet wiejski, bigos z kiełbasą, miód pszczeli, koncentrat napoju herbacianego, instant o smaku malinowym, pieczywo chrupkie, wieczko plastikowe, no dosyć dużo tych takich gadżetów jest tam w środku. Mamy także posiłek B, ponieważ to jest w ogóle taka pełnoprawna racja żywnościowa, tak. Czyli podejrzewam, że ten pierwszy to było śniadanie. No prawdopodobnie. Drugi posiłek to mamy tutaj do czynienia już z pulpetami w sosie warzywnym i suchary do tego. Plus herbata i tak dalej. I posiłek trzeci, mamy tutaj mielonkę drobiową z wieprzowiną. To ciekawe połączenie. Tak? No. I jeszcze pieczywo chrupkie, dżem z czarnej porzeczki, koncentrat napoju herbacianego i masa dodatków, akcesoriów, o których za chwileczkę powiemy. Tak ona się prezentuje, jest bardzo ciężka. A możesz sobie powiedzieć, ile za nią zapłaciłeś? Wiesz co, nawet nie pamiętam. Tak? Mi się wydaje, że ona w granicach 30 paru złotych kosztowała. 30 paru złotych. Natomiast tu jest data do spożycia, słuchajcie, i się zbliża niestety powolutku. Dlatego spożywamy. Chcieliśmy spożyć i zobaczymy, czy faktycznie będzie wszystko ok. Jakby ktoś był zainteresowany, to jest racja żywnościowa SRG1. Skrót ten nie wiem dokładnie co znaczy, ale chciałem zobaczyć, ile waży ta paczka, bo tutaj ona waży chyba, no nie wiem, ile byś powiedział, ile to może ważyć? No takie małe dziecko, takie 3-miesięczne. To otwieramy, słuchajcie, sprawdzamy, co tam w środku się znajduje. Warto jeszcze powiedzieć, że nigdy w życiu żeśmy tego nie robili w zasadzie i mamy pierwszy raz w ogóle styczność z racjami żywnościowymi. Nigdy w życiu. Zobaczymy, co tutaj jest w środku. Może tak wyciągniemy wszystko. Asekurował. O kurde. O kurczę, no. Można fajnie by poimprezować przy tym. Już nic nie ma. Okej. Co my tutaj mamy, Mikołaju? No i co? Po kolei. Wojskowy zestaw do gotowania i podgrzewania posiłków WZGPP. Ej, to jest faktycznie, to może być dobre, bo to jest chyba taka podstawka. Tak. Tam możemy dać sobie tą podpałkę na to i przygotować. A tu jest może ten nie mamy niestety blaszanych kubeczków chyba do podgrzewania. Ale wiesz co, takie blaszane kubeczki to przeważnie się ma gdzieś w podróży, gdzieś tam z plecaka się co wchodzi w skład? Składany metalowy palnik, kuchenka, metalowy chwytak do puszek, 2 blistry, po 6 pastylek paliwa, zapałki sztuk 12 i foliowy worek na zużyty zestaw. No grubo. Ale wiesz co? Ja myślę, że musimy trochę inaczej tu przyspieszyć. Zrobimy tutaj mały porządek i za chwilę pokażemy wszystko po kolei. Będziemy sprawdzać smak. Tak będzie. Moi drodzy, tego jest naprawdę dużo i myślę, że musimy tutaj przejść już do próbowania. Co ciekawe, słuchajcie, w tym zestawie, czego na pewno nie ma w tych zestawach amerykańskich, bo są za małe po prostu. Tak, one są za małe, to już jest taka pełna paczka. To mi wygląda, słuchajcie, na taką paczkę, gdzie spokojnie jest 3 osoby. No, myślę, że taki posiłek spokojnie mogą sobie zjeść i iść dalej, nie? Tak, czyli dokładnie. można powiedzieć, idziecie w górach, taką paczkę kupujecie i idziecie pewnie gdzieś dalej. Oczywiście taką paczkę możecie sobie w domu zrobić, bo to jest ciekawe, jest dużo fajnych takich tutoriali, filmów w internecie, gdzie ludzie po prostu mówią, jak tanio zrobić paczkę, żeby nie przepłacać. Mamy tutaj przede wszystkim kubki, ale co jest ważne, słuchaj, co jest ważne, nie mogę otworzyć. Moi drodzy, już zrobiliśmy mały porządek. Tego jest tak dużo, postaramy się wam pokazać. Przede wszystkim zaskoczyła nas oto ta, można powiedzieć, tutaj kompilacja przedmiotów. Kubek z niespodzianką. Słuchajcie, to jest kubek z niespodzianką, już wam pokazuję. Tak wygląda. 4 kubki plastikowe. Dodatkowo w środku mamy masę rzeczy. Słuchajcie, jak na święta. Mamy papier toaletowy, bardzo ważna rzecz. To oczywiście w takim tutaj woreczku, żeby nam to nic tutaj nie zamokło. To jest raz. Następną rzeczą jest pewnie jakaś tabletka do dezynfekcji wody, do picia. Każda tabletka zawiera bla bla bla. Czyli mamy tutaj tabletkę. Będziemy mogli pewnie jakąś troszkę brudną wodę z kałuży. No nie wiem czy z kałuży, ale na pewno gdzieś, jeżeli nie jesteśmy pewni, że ta woda jest czysta, to myślę, że to zabije tam bakterie. Dodatkowo mamy takie woreczki. Woreczki całkiem spoko, ja na pewno będę korzystał z nich, bo to są tak zwane te strunowe. Ze ściągaczami. Tak, ze ściągaczami. Także jeżeli nawet nam pozostanie jeszcze... Znaczy te woreczki można wykorzystywać na różne sposoby. Albo na resztki jedzenia, nie? Żeby nam się to nie wszystko porozwalało w plecaku. Albo możemy te woreczki na przykład wykorzystać chociażby na powiedzmy skarpetki mokre, bieliznę, żeby je po prostu włożyć, wiesz, do plecaka, pyk i idziemy dalej, nie? No i tyle. A, jeszcze patrz co mamy. Torebka do
przeprowadzania chemicznej dezynfekcji wody do czyli po picia. prostu tu wlewamy tą wodę i dorzucamy tą kapsułkę i nam się woda dezynfekuje. Czyli W powinno sytuacji, to... kiedy nie mamy możliwości Tak wody jest. przegotować, nie? Tak jest, tutaj to jest bardzo fajne, ale myślę, że to na razie po prostu odłożymy. I co ciekawe, słuchajcie, mamy jeszcze tak, Xylitol. guma do rzucia, miętowa guma do rzucia. Dodatkowo mamy do tego dwie takie To są mokre chyba chusteczki. Befresh jednorazowe. Tak, O. one prawdopodobnie będą z alkoholem. Tak. Z alkoholem, także myślę, że do dezynfekcji także. Kolejna rzecz to cukier biały do posłodzenia oraz kawa rozpuszczalna, słuchajcie. Kawy nie sprawdziliśmy, może zaraz ją zalejemy. 3 torebeczki kawy, to jest ewidentnie tutaj dla 3 osób, bo są 4 kubeczki, ale są 3 takie zestawy właśnie sztućców, 3 kawy. 3 takie... Co to jest? W ogóle myśmy to zalali przed chwilą. Herbaciane koncentraty. Koncentrat herbaciany. I teraz tak, w jednej szklance Jest to był smak ten żółty taki? jedna jest cytrynowa, a druga jest malinowa. One są na razie bardzo gorące. Jak zalewaliśmy to, to był taki... tu jest ewidentnie oranżada taka, jak kiedyś były w proszku. Tak. Albo jak te herbaty takie w granulach właśnie. A to takie iced tea trochę. Dobra, to może teraz przejdziemy do śniadania. Jak najbardziej. Czyli co na śniadanie robimy? Chlebek, prawda? Czekaj, tu może zrobimy tak. Czekaj, zrobimy takie miejsce. A no jeszcze nie powiedziałeś, że tu są, prawda, co to są? To nie są zozole, to są jakieś cukierki. Cukiereczki jakieś One tu się są, nazywają to są słuchaj, kawowe. Tu mamy jakieś inne, tu mamy mniejsze, słuchajcie, to jest pieprz i sól pieprz jeszcze i sól. w ogóle. O ja, Do bigosu. Dobra, no to co, jadymy. No. Proszę bardzo. Dziękuję bardzo. To będzie twoje śniadanie, to będzie moje. Czym to szmarujemy? Słuchaj, no ja proponuję pasztet. Jak najbardziej. Ja bym tak pasztetowo podszedł do tego. Pasztet gdzie jest? Pasztet jest w tym. W tym? Tak. No to kurde, dobra. No to pokażemy jak to wygląda na zbliżeniu. Tutaj proszę. Mikołaju, dawaj, otwieraj. No dobrze. Miejmy nadzieję, że nam nic nie będzie. Mam nadzieję, że do lekarza nie pójdziemy. Jaki jest skład tego, bo to jest bardzo ważne, słuchaj. To jest pasztet wiejski, konserwa wieprzowa sterylizowana, składniki mięso wieprzowe, czekaj. Mięso wieprzowe 71%, wątroba wieprzowa, skórki wieprzowe i tak dalej. Nie ma informacji, w jaki sposób to mięso było przetwarzane, ale Lepiej nie wiedzieć. miejmy nadzieję, że będzie ok. No to wygląda całkiem w porządku, no i pachnie jak normalny Smaruj, pasztet. hopie. Tak Także- myślę, nie po całym, tak po kawałeczku. Tak, no zobaczymy, Testowo. czy to będzie dobre. No, wygląda, hopie, trochę bardziej jak pasta z makryli. Tak, jest takie bardziej od pasztetu takiego tradycyjnego, takie jakby to powiedzieć, rzadkie. Mhm. No No to i cóż, testujemy. testuj. No pasztet jak pasztet chyba. Smakuje bardziej jak pasta z mięsa, szczerze mówiąc, niż jak pasztet, bo ma taką konsystencję właśnie mniej zbitą. Ja sobie sprawdzę też. Ale bardzo dobre, można by to było bez problemu spożywać. To może też z tego, że tu mamy taką temperaturę, że wszystko się w momencie... Tak, ale muszę powiedzieć, że pasztet jest spoko, a pieczywo też jest dosyć świeże. To Znaczy- fajnie było zapakowane. Smaku żadnego konkretnego nie ma. No po prostu jak taki... No jak zwykły No pasztet. nic, no. A pasztet dobry, No. nie ma zastrzeżeń. Pasztet jak pasztet. Pyk. Jaki jest pasztet? Każdy wie. widzi. Okej, moi drodzy, teraz przejdziemy do spożycia, a raczej do wypróbowania miodu. Miód można oczywiście do herbaty dodać, ale też po prostu ludzie lubią tym miodem smarować na przykład Dokładnie. chleb. Ale także mamy dżem z czarnych porzeczek, czyli kontynuujemy nasze śniadanie. No i myślę, że tutaj możemy już sprawdzić. Dobra, no to cóż, ja może będę miód testował. O, ja wezmę dżem. Miód jest, zobaczcie jaka jest konsystencja. Miód jest w połowie skrystalizowany, natomiast jest też taki jeszcze Dżem tutaj... wygląda, no jak dżem, chociaż w sumie bardziej wygląda jak lejący. marmolada, bo jest taki gładki, bez żadnych tam kawałków owoców czy coś takiego. Dobra, no to ja sobie wezmę teraz. To zobaczmy. Zobaczymy. Ja lubię miód, to mówię od razu. Ja sobie wezmę kawałek. Ja lubię w ogóle słodkie rzeczy. Słuchaj, no miód bardzo słodki. Dżem też. Masakrycznie słodki. Tak? No. A jaki jest skład? Słuchaj, Bardzo cukier, słodki. pierwsza pozycja cukier. No. Ale słuchaj, te rzeczy generalnie muszą zawierać dużo cukru, Tak, bo tak. one muszą trochę energii dać. O, w ogóle coś ciekawe. Zobaczcie jak się dżem zachowuje. Jest po prostu tutaj taki jakby takim żelkiem, taką galaretką. Ale to też całkiem spoko. Bo to by chyba źle świadczyło, że dżem jest faktycznie taki lejący. Ale faktycznie miód jest Miód jest jeden cukier. No, coś takiego. Słodki bardzo.
Jest słodki. Dżem jest tak słodki. I od miodu nie wiem, czy nie jest słodszy. Z czarnych pożyczek wysoko słodzony. No, To chyba także wszystko tłumaczy. Dobra. To tyle. To teraz następne danie. Obiad. Tak jest. O, pulpety ci powiem, nie zachęcają zaraz. Moi drodzy, przed chwilą tutaj dokonaliśmy, że tak powiem, Otwarcia. openingu. I mamy teraz tak, bigos z kiełbasą, proszę bardzo, i pulpety. I teraz jak wyglądają, słuchajcie, bigos pachnie naprawdę wybornie, nawet wygląda całkiem spoko. Natomiast problem polega na tym, że pulpety... Znaczy po prostu jest dużo tłuszczy i on się... zrobiła taka tak, galaretka i to się... pulpety, ja może przeczytam tutaj, ty może przeczytasz co tam w bigosie. Pulpety 45%, mięso wieprzowe z łopatki oraz mięso... mięso wołowe, czyli pół na pół, bułka tarta, mąka, seler, bla bla bla. No to okej. A w bigosie co? Kiełbasa 38,3%, mięso wieprzowe, woda, sól, przyprawy, wzmacniacz smaku E621, substancja konserwująca, kapusta 23,7, kiszona, a biała też 23,7, mięso wieprzowe 8,6, suszone pomidory w proszku, mąka pszenna, przyprawy i różne inne substancje. To ja proponuję podgrzać i spróbować. Tak zrobimy. Nie będziemy korzystać dzisiaj z tego zestawu. Nie chcemy spalić. Myślę, że mieszkania. będziemy go mogli wykorzystać po prostu jak gdzieś będziemy w lesie i tak dalej, więc jak najbardziej to użyjemy, moi drodzy, tego użyjemy kiedy indziej. Polega to na tym, że jest taka mała konstrukcja aluminiowa, jest podpałka i można postawić taką puszkę aluminową na górę. No i tyle, a my to normalnie podgrzejemy jak ludzie. A myślę, że to będzie dobre. To co, może byśmy po kielonie ciulnęli? No dobry. Moi drodzy, podgrzaliśmy już zarówno bigos, jak i pulpety. Pulpety są w sosie warzywnym, także to pewnie was zdziwiło, dlaczego nie są w Teraz sosie już wyglądają o wiele pomidorowym. lepiej niż wcześniej. Dokładnie, ale w ogóle Ewidentnie. ładny zapach jest. Więc tak, pulpety, słuchajcie, no wyglądają całkiem spoko, nawet bym się zawahał tutaj, moi drodzy, powiedzieć, że no tak w miarę jak domowe, ale zobaczymy jak w smaku. Sos warzywny bardzo ładnie pachnie. Natomiast mamy też tutaj bigos. Bigos mi się wydaje, że tutaj najlepiej pachniał. Tak, ewidentnie. Bo widać było też tutaj kawałki mięsa i było czuć to mięso. No i cóż, ile? Minutkę żeśmy to podgrzali, raz, dwa, bo to są rzeczy gotowe do spożycia po podgrzaniu już od razu, więc, Tak jest. więc jest całkiem spoko. No to co, przechodzimy teraz do degustacji. To co? To ja może teraz tak, ja bym sobie spróbował tego bigosu, drogi kolego. Nie wiem, gdzie to przestawić. A, daj tutaj. To jeszcze raz. Dobra, no to co? Sprawdzamy. Sprawdzamy. Bigos. I... To czekaj, to weź, nie, to weź, pierw łyżkę weź. No. Może być ta tego, ja się nie boję. Sprawdzimy pierw bigos. Dobra. Jak ona będzie smakować? Ta potrawa. Kurde, dobry. Powiem szczerze, niespodziewanie dobry nawet. Kiełbasa smakuje jak kiełbasa, faktycznie. Ej, ja teraz mięso jakieś tutaj miałem, kawałek mięsa. Wezmę kiełbaskę też, ja może pokażę. Bardzo dobra kiełbasa, naprawdę czuć nawet wędzoność taką. Jest tutaj kawałek kiełbasy. Przyprawiony. Ale powiem tak, jest przyprawiony, czuć pieprz. Ja tutaj nie muszę żadnej soli ani pieprzu dodawać. Kiełbasa jest miękka, mięso też. Kapusta czuć, że jest fajna, nie jest twarda, jakaś też rozgotowana. I sos jest przyjemny. Bardzo dobry. Sos jest naprawdę taki, nie czuć, że tam jest jakiś koncentrat, taki chamski smak, nie? Sztuczny. Muszę powiedzieć, że bigos jest taki dobry, że chyba zaraz go zjemy. To był bigos, teraz może przejdziemy do pulpetów. Dokładnie. To co? Także